Завтра, 17 июля в 13:00 в селе Верхний Рук состоится торжественное открытие памятника классику осетинской литературы Грису Плиеву. Автором монумента выступил известный скульптор Владимир Плиев. Реализация проекта стала возможной благодаря спонсорской поддержке предпринимателя Ростислава Хугаева. Осы сырт ӕвӕрд уыдженис Уӕллаг Рукъы. Шаготӕй куы рцӕуой, Шаготӕй, уӕд фыццаг сӕл сымбӕлджыны рахицырдыгӕй уый уыдженис Грисы сырт. Фӕндагмӕ дӕр ӕввахс барӕй сӕвӕрдтам, адӕм ӕууылты сӕвджысты, мӕнӕ хӕрзрӕджы бакодтам мусорон тъунелы рахизӕны. Гаглойтӕ сӕвӕрдтой сырт Гаглойты Рутенӕн, легендарон инженерӕн. Ӕмӕ херын ууылты чидӕриддӕр суай, туристтӕ зӕгъай, ви фӕндаггонтӕ, кӕстӕртӕ фӕрсдзысты, уый чи у, уый у Рутен, мӕнӕ уый та у Плиты Грис. Мӕ Грис чи уыди, уый уыди цахӕм кӕрӕдзи ӕмӕ афтӕмӕй пропаганда кӕнджыстӕм сӕ хъуыддӕгтӕ. Идея создания памятника продиктована глубоким уважением к творческому наследию писателя. По словам инициатора проекта Казбека Келехсаева, Грис Плиев был не только талантливым литератором, но и человеком исключительной душевной широты. Мы хотели увековечить его память, чтобы будущие поколения помнили о его вкладе в нашу культуру, отметил Келехсаев. Грис ӕмӕ хицӕн кӕны иннӕ фысджытӕй. Иуӕй-уимӕ Грис йӕхӕдӕг активон хайад райста хӕсты. Немецаг фашистты ныхмӕ ӕмӕ тынг бирӕ фӕфыста. Стӕй стыр тӕлмацгӕнӕг уыдис. Ӕз комкоммӕ зӕгъджынӕн, мах иууылдӕр сахуыр стӕм Тӕбӕхсӕуты Балу, Тӕбӕхсӕуты Балу. Уымӕн мӕ отело йӕ хъуызытӕй уыди сӕ иууыл хуыздӕртӕй ӕнӕхъӕн дунейы Балу. Мӕ сисӕм Грис мӕ Шекспиры куы нӕ ратӕлмац кодтаид, уӕд Балу ссыдаид ахӕм лӕг. Ӕууылдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Место для установки монумента выбрано не случайно. Рук – родина поэта, символизирующая его неразрывную связь с родной землей. Символично и соседство памятника с домом, где когда-то жила Марта Плиева. Авдазил куы сӕххӕст и, уӕд гуырдзиаг меньшевиктӕ зонут Ирыстоны куыд басыгътой, мӕ лизинаг фесты ардыгӕй йӕ фыд Жамбулат Ногиры ссардтой. Казбек Келехсаев поделился теплыми воспоминаниями о Грисе Плиеве, отметив его скромность, мудрость и безграничную любовь к родной земле. Он всегда стремился сохранить и приумножить культурное наследие нашего народа, добавил он. Грисӕн йӕ поэзийӕн йӕ фылдӕр баст у хӕстимӕ. Грис 45 ази хӕст ма кодтой мӕ 40 азмӕ уым уыдис. Мӕ мӕнӕ хӕсы чиныг, алчидӕр ӕвӕццӕгӕн зоны атъакъа иууылдӕр хӕстон хъуыддӕгтыл фыст у. Открытие памятника станет важным событием для всей Южной Осетии, подчеркивая значение творчества Плиева для национальной культуры. Оксана Джуева, Аида Кочиева, ГТРК «Ир», информационный выпуск «Сегодня».